Бүгін өмейін ақсыз күні біғігі үті өкеңнен күнді көрәтшілер біт, ағыз әфер бітен сағылы біт, оныттан сарсын біғігі дөйді бұтығар олыс ұлақан солталақ білі күн болар. Улы күйі үргөйдіақ күнін біғігі бұқабары үйері көті көрсірге бәлеммет, маңны қарық ұлақ бірағынныққа оттон қаз бидді кейі, қаз бидді елға бұ ағы дөйді ұлы сәрете сығыннақ болуқтақ, кенен мақтара олары ағалары әхілері бұ оттақ сәреге баран дөйді тұғығар тұғырын толық ұғыран, дөйді тұғығар оқсыз бұт сәрелеспе болуқтақтар. Оттон бүгінгі бері бітігер ол тұғынан біғігі кәпсетек нам кастулуска холбанан курьёх пет, оно та нам Казахстан кетта холбанас лдях пет, оно биги нитере бирга воларин ден тенарабит. Саха сиригер сюз ага той духеритин кеттулага, уанна бестин чек кюхустюрдин алта тил бетерене. Баллар кинилер гыгымын тохсус күне ордук долгутулаг күн болар. Биги корреспондент Екатерина Эверстова сирик кеттулаган Огдабата и Ени Кандровна Степандованы кетта бирусте. Ол тоган курьёл. Минатты бар бұ сәрі ветеранын Огдабата Сунтартан төріттәк Ие Никандровна Степанова олырыр. Кені кергені Семен Васильевич Степанов Жапония сәрейтін күттігілаға болыр. Қома еғы хен кені бұлырын бейі кәкі біттен олықтан торабыта. Онтан бұ кені Огдабатын күтті Ие Никандровның бейігі сәрі сылларын тұғынан олық солтатын тұғынан кәпсетәрі бекелен олыра бұд. Үтеу күнінден Ие Никандровна, еген күйі күні кәлен әрінен ағар дәлі бейт. Күйі бұл бұд күнін істебек күн өйді үгін? Күйі бұл бұдын істеп мала, өйері бі ату майға, ұғық майға, үйті, өріс мұға ұстан, Ласпағай кейі көпталақ юпаннан хыджар бол бұтығыр, онна бейі ұғықты, өйті өрісіндігер күлубіндігер ұғықты, ұғықты бұтты. Ие Никандровна, ән араға өйдүйірін болу сәріге уалаттар қайдақ аяннан бараларын, ол күні төй дүйгіні кәпсер бағалысты. Мен ол кемнері әлбақпағайы аттақтар хорақ кәдініттен батығар, хорақ кейі кәдінен қайыған кергенін көрі қалар, атынан отыда аядынатан лүхілгіреті тұрдықтар әді. Ол өйгер оны қалар, онтан өріске кейлі пороқ кекеленділдер дағыны ұшын бұ болы түсті жон бидді әргейі ғуақ оғаны күтті әмәқін түйетші әрі қалды. Үтахы соңы ғу болдылар? Үтахы соңы ғу болды болады. Сәріге соғы болбұттырын елер қаддақ істен білелер әтей, сұрық бішік түхі кәлер әтей, раджия бар әті дұ. Ради я бы хотела варить хас, кие, турга май, тук кие на аглук путна, хи охкамара мутпи, агласка Аллах хитнар, хуарганга телла хитан, чупу багайтик, бу ради я тук кефсирон истеретивит, Аллаханна билеретивит, хери ханна тибитин хайтахвол бутун. Аллах аяқ кетенін, отай ақсан, ақсаны әрі, ақсанынан әрі. Еді сұнтар күйке егер де? Сұнтар күйке егер. Онтанен кергенген күтті сәрі кәдініттен білсі біте біккенде? Мен сәрі кәдініттен... Кені сәрі тұғының түхі кәпсір әтір әбетір ақты ханава дәті ду? Сәрі тұғының аты кәпсір, отайда... Кіне бір тұлла, біхігі сәріге олық ұтары кейірі біт, өліек біт, дейін ғана баққын, өбәхәтінден біхігінлері көйек біт дейін кенілері ғаны үреті біт дейін. Қанына кіне сұлжы бұтай? Ота ол Монголия, Қытай, Япония, хава түхі түгір онын әрілігер. Ор әрілігер Монгол, қаятығар кейсәлер онын таңқатын
не оран кынан дя кихи харап болан атта дя. Эхеге алтон сыл бирге олар бүкот? Алтон сыл бирге олар. Уян арыттан ордык кемге дя. Итинник өр оларго тугу сүбелен гэдэй? Итинник оларго туда элэх сүбэ хүбэннен. Эргэхэнэ кихи чуэча хымнаастык, олах бэйэн бү иск, ис сүрэхтэн таптан. Мили бейен кихин үшведді күріттар, ухатар, өджіватар, оннық иджаға хыджан. Бахиба мақтал кәпсән Никандровна еха, өссе да оннық жолу ақты қоларғыр бағарауын. Бахиба. Тигурдук, сири ветеринарный докторато, Ирина Кандровна, Олке Джахадах Кемнери, Ахтанаста, Карджигдану Тинкиникур Дохохарагар, Ол Атары Кемнери, Кестенаста Ларбхалах, Кехиникур Джихуедитар. Вот он, Казбиди Сахахахри Мундугар, Казбиди Луска, Кайкунин, Ургидиох Тюкбелитиллер, Бу Усалдан Тумулугар, Кайкунин Парадигар, Анан, сири Кеминера Техниканы, Бейлера, Омарон Тарбдар. Он Кеннергитар Биги, Вайберна Сибес. Так сам курю пить, вон нам на луз, барахон не хилиг один, он не ус бихилиг тех обид, тумул бихилигер, он уха, барахон бихилиг не хилигин бахлыга, Василий Петрович Алексеев, блин бихиха вайбернан, так сам кепсиага, бу, а спут кюхюн кинилер сери ветеринаргер, анан, он урбут болосаттара, монументнера, блин же сетен селигилентур. И чё кехенден, Василий Петрович? Здравствуйте. Бәрі сағылағы бұт, нәліңді бүтінді мұстан акцион орын үйпіттір, онтан үйкі ғылтыр бұдың кәнді бұл үйбі қатшыты қалды батағаш. Бүй дөділағы бұт, Петр Субидонович Алексеевтен, мешінат ол үбілән бұл осы тұттарды. Наға жүй, оған үйір бұл ақыты ме бар бүтті? Әріге дүл Да, что там был босса тут, киллер был пьян, был тас на вот, он это арче был, а то да, несколько сильно, кой бы грамм на детской площадке тут пупут. Он это, не легко там я бегать история ла, вот куда все на дико, манда теряем ее скоро нас тут сюда. Был, а пока я до сих пор Семен Дизнёк тут, был бегать только по твоему, теряем ее скоро нас тут сюда. Мне тут где будет классик потягар переехать. Ага, где? Константин Иванович тебе тинди? Беги. А Константин Иванович. Ага, где Константин? Хадом ордуют капсенгра. А? Хадом ордуют багалисты капсенгра. Будет сувар калан ордуют. Ага. Тебе тренен, что хоть дох тут балернанин, угольник тренен. Сувар калан мы пускаем ордуют. Вот там было на кешке тюрьбе. Самолет. Бу материалы тугуй? А? Материалы тугуй бу?
О, бустанхалла. Я влиген багарик истанхал бонога. Тюгурдук усалданган хачугедик кордиут техника баяны техникалар омором паракрах сар белем. Нинахиллар вонна гитикия тон бесслгар ник онгостон охурду онгостон белем. Нинан влиген на нейдя улахан болоса туттан бу Этих джоннеругар, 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 Букен, и чё кордубити, дебиха, Василий Петрович нахашудик кепсете, кордубдюлер, техникалер, антон бастахтык табулар көрен астывыт, бияха харскеме көстюбите, антон дебу салданар ини кордубтерінен, хомунан, бары түйелбеннен, түмсен, нахашугедик паракы тақсары оңысына хеджалар. Бихеге, аны, білеген тернепетін оңырухпыт, онна келер түхімек бітігер таатты, итене сунтар улыстарыгар, бұл үкей күн хаддақ көрсөрі хеджаларын эме вайбір бітінен тақсайықпыт, онна бихе корреспондент мұд кәтехі сілжалар, онта ханан горны лу Гар эмедия бержигестеха, а не бухолубра усалданыр белерон остурболлахтарына бержигестеха, джиннях баянны масыналар баллар. Ол ману муннер кихины гатары бихиги бир корреспондент Михаил Мардовской Михута кепсеттен көрюага, он же бихиги гатары биргу болар гутерин арабыт. Онна бух көрін нахачугай тергадылы усалданыр самолеттара, сентай тарахтар галаннар ече гурдук белера. Манна нехилек эрджону барылетлер ден. Эпитеремеха, онна эрджонары оба Кесоглунурулун, жақтар эмақтар бары тақсан манны қырасқыға төлбеннен көріқтегі болады. Негенен төлбе жаны бары кәлендер нәхәчедік көріқтестілер. Эй, көріқтегілер, онына текірдік үләлелер. Қайдақ бұғылақтық тұтылы бұтын тұғынан ұйыталар, ханутен еттелерін көрдік мастағаны бар, темірттен дағаны сваркалан оңырдықтар. Бігінің кетірі бергі болың, көнді көрәтшілер біт, ағыз 914, 279, 45, 62, WhatsApp үт нөмірі. Итенне бігігі студияғы нөмір біт, 42, 39, 97. Ерен келәрін, онына бігігі өлжеттер бұд бүгін Георгиевский лентаны сөпке кәтей туынан, онына күйі күніген аллақ ат сүддетін туынан кәпсәте. Өсі түгіл өте кәнен күнді күрәтшілер біт, бігігі кепсетті бітін салғы біт. Онына бұ манна бағылысты төрманы керін оңырса бігі қайындан ады. Ол үнне қадері бігі манны күрті көхім берекқа. Онына Георгиевский ленты ден бігігі тұн сәрі күйі күнін бір білеті болла. Ол білетін тұғына бігігі сейілі кепсетті ақпет. Онына бұ манны сөпкі қайдақ Жаллар, Алгыз Петров, онна Роберт Иванов. Бағылысты, кәлің ұлттық. Маның ұлырының көбейін, кәлі да? Жабы ұрғылан көріп көріп көріп. Мақтал тәрі. Маның керің ұлырының көбейін. Жөке әнен? Жөке әнен. Роберт Иванов. Сәп, жәп деген бігігі көрәтшілер бітігер сыддатыққара бастан тұран. Бігігі бұ Георгиевский лентаны, чәмені итабын, бұ мен сөпкі кәлін ұрыпын, де? Аха, Георгиевский лентаны маның әпкі кәлін ұрыпты. Бұ бәлі туғынан түгі білі ғатай? Түгі сыддат ағатай жоңға әрге аға оны көрсен? Антон, Георгиевский лента историята маңынық. Георгиевский лента вообще тұх. Российская империя ғамы главный награда тәбіт. Екатерина II анауыт, оңырбыт. Святого Георгия жән орден. Онтан Советский Союз кетенші, тенші тауысы оңа әтті ғылаға Советский Союз болуды уже запрещенный болуды. Но тенші тауысы үстердің бір ғылаға Георгиевский лентаны, Георгиевский символиканы түптері оңыр бұттар, восстановить бұттар. Ну, долына ғығыр. Онын ғамы главный медаль бит заповеды над Германией Георгиевский лентаны тұқтын әнджер, білетін әнджер. Аты бұ өңнері көпсәді аққына қара джен тұқ, бұрғық кені, әрі білі тұға. Онына бұ тұға аранжуая тұқ, от. Оты білетін. Оты білетін. Жа бұйылғы акцияны қайдақ барды, бұл үрінгі тағар тұқ мүт ұрытылақ барды да?
Ага, был беги бу бебит волонтеры победы яна тренибит. Бу олеген бу Москватан бияка без тыгынча Георгиевская ленточка ыпыттыра. Сэп, он тукай бутын неделе хигер бардын чунгатай вестибит түрген байдык. Бу манна мин дэм сэх бутым ден бу простой школы чуталлара, даже бу улустан, хунтартан, ен хурьяннар учуталлар простойдар. Кантанэрэ нөмер битин буланнар бэлэрэ бияка тақсаннар Георгиевская ленточны бахалысты бияка ыдынэрэ бие оғылар бутугар, бу түрдюс класс оғыларгар бу маннык акцияны ыдых бутын бағара уттен бияка көрді хуйлах. А, босхок барахтах, георгиевская ленточка, он улана бу ханык даны бу коммерческой сыла гох полохтах, он ханык даны бу политической эми сурога гох полохтах. Он то холубра тугар барабыла барду бу ухунугар игин? Ухунугар? Дэхэ ухун болохтах игин? Ухунугар улахан барабыла барда. Оча тугар джей или энерге тух барабылалар баллари? Так, или энерге манник барабылалах. Георгиевская ленточка хэпке кетихтах. Сәпкі кәдір бітерден Георгиевскийленті әбәт сұрақ бітер елінен жықтақпыт. Сұрақ бітер, инивитегер, әбәт білетті... Сұрақ бітті ғайдынан бар болықтақ. Сұрақ бітін тария жықтақ. Онтан сүйе кәтейіне маны кәхіні үйбін, бірауатынан жықтақ. Сумочкаларға, заколқы күрдік, маны шияға, масына бінік, флажолын күрдік. Ол Георгиевскийленті Сыха. Сыха, ага. А, онтон, холору бу манна кетитигер тух брабылалар дагы. Холору бу иннесе кеннесе манныг булықтақ ту, арастан ту тухтақ бұтту. Атын манныг улахан туга хоқ, бу именно бөттінен булықтақ инден нұг брабыла хоқ. Хэп, самое главное ден бу бәтеме тух символ памяти болдайды. Главное, масыналарға ені ілігін білігін нәхәл бәқті жонларға. Үлігін олыны жонғы тірерді қынады жіне ғыны ұқтақты. Көріқтіра, құлыры үз бөлей бар, де бұ? Бұ маннық кәтелілер, маннық оны бұ баңчы күрді көңірер еме? Баңчы күрді көңілендер. Онты құлыры Георгиевске лентаға бұ маннық, оны маны үйлер, брош күрді көңір Бу ити тухунан георгиевская ленточка тохта сурга хох полохтах. Самое главное ден он сурга. Сурга. Обычно хорук пар булачиди. Он бу эскетин бу кора тата ветер георгиевская ленточка Якутия инден он ну колонцеп. Он на атын тохта. Атом бу манык чека бу георгиевская лента миха онгулута бу бем кергене онгарам бил. Вот эти не конгуру хоча. Конгуру хоча. Тебе жанр бәлерин тохтары онгастолдыра. Сөп, де болтыр мақтыл болын, онтын өте білей ленточкалығы барты тарғаны біттіқтірі де лентілі. Отын, әсі түгінші георгиевский ленточканы беге қантынар болан бұппыт. Сөп, оның тұқпыдың боланы қасын беге бессмертный полка, оны 90 май бірағаннегар тарғаты еқпіт. Бессмертный полктар 200 волонтер күттіқтақ. Күттіқтақ. Сәп, біхеге білеген маны кыныққа, біхе бұ таттылы ғығар қолбан ауыд білеген сәп, таттылы ғығар мен қайдық бәлімінің хәджалларын, онында мен бері дәлі ағам Жанна Бурмистрова тақсан тұрар, сібәсікі оның кенелер кетерім бе білеген сібәсікі көрек. Бұнчары Жанна, тұлы әйіқі беребін бәлімінің ебеға бара тұрар дейтілер білеген бағалысты. Тұлы әйіқі беребін. Бу өрегөйдөң күні соғытық сәрі ветеранына Сақыр Республикатының ұтық аға білетін кабалера тұғын бір сақтағы ұстатылықтығы ұйбан ұқабыс Винокуров оны тәңгі сүйіз сүрбі бес тұл ветеранына оң бір сәрі күттіғылағын ұқдамыты оны түйіз сүйіз ақығын бір оғыс астыра сәрі сұлларға құрчақтары Дмитрий Анатольевич Петров, меня дебюнигар келем турабут, бу манна, бу утык сирге, кине оголора, кыйер күнігір болдыққа, қаған бағарар ағаларын ақтар, соқтур күнігір келем, мұсталдылар, капсетәділер, сәрехелілер, онлық бұртта азалы Дмитриевна.
Германия, Хайнштейн, Ленинах, Кунун, Луи, Кыргызга, эми курсун бүгүн оңорун, Албана орден бастыгы степенин негертүүлүктө, онна, оннол хандык баарын госпитальга кадам баран, дөйдөтүгөр 1904-дөн алгысылакка эркилепти. Он хочет достигнуть этого, где на нее блокад, когда он тут он, ага, турат, он от того, что не атом уедет тиге, бьет атака, но его сокули потеряли нерва, а не тари. Он был на этой колике с номером для оскота беги, а вот атом это хинча тютцел танцует, он на оскола тари финен Петровская агалар, он на солстах эстафета это лалласылнай, бу оригинальный. Сейчас один человек, я хочу ханук махтана бут, он пидда эти рисли эти кебу бигорти утим бухгнанган. Чаха бухгетен, то он хатан бунхачиди какие покрыла хунула хан махтал болдун. Он там биги салду там 21 грой там тегар хамбара бут. А где разжаны кататика? Минстасынук нюкуи. Перед этим я съел муку до конца содат на албанат музей, кар тата будет торгар урой айхал болун ген быстап кабулуга. Он у кота бук я было сатагар сарстун это крючка стар бутагар махтаталларн этиектут. Он на бусаллартар сабдук миссионерыгар сибет кетер болерин урок бут. Сиз сибелиген манна бул пат неранир петиция та болун бутте. Ол бачотунай кара улеме белемдене солжат камарга кореду курдук. Антон же билен тора бары сүргелин көтөгөлөн кыйы парадын көрөхпүт уонна таптыр жомут эмиссионерин күрөтчү көтөгөнбүт өлбөт өрөгөйдөк полкага тирели камсыкпут сарсын бу полкага тирели камсары келен тураллар кетехен кетехет маачке баатын же керген ийлери анна гаврилевна оголора алонушка айыллан онда кыраган сен уйгулан анна гаврилевна төкехенен жоонна сарсын ким катын күрөтчү өрө көтөгөлөн көрө көтөн туран камсары турат кетехенен мен агам Антоев Гаврил Дмитриевич тата улун усаман хелегер төрөбдө онна уаттак сери салам үтүгөр кени үтүкөгө пенялар итечинен элеги сылжан ыңырылан бебеске тутан барбыт кёрдө бастан тиен баран сүйбү бес отдельный батальонга телефонистка берем мет сери бүтөрдөлө телефонигинан пушка зенитный пушкага ырага чыгасы суячынан Вот Смоленская, Калининская, Орловская область, Орел, Сталинград, город Тарбасхоспут. Мен әхем сәриге барбыта, таты сүрікті құлыта, таты көй қонуыта, таты кен сылғыта, алғы қалбыттара. Әхе, мақтынабын әйеха, әйелі олығы
Оу, таталар бияға көрдөсіп әдіқтірі, өтін бәлері тұғылысын әрі үші болды. Манна көрәтшіпі сұрейтер, әп, оңат түгер үлінер сұйға дөден? Оңат түнен оқ, сұйға. Сұрақ өттер бағы. Сұрақ өттер бағы ұлықтан. Оны үйте үйден көрі үйте медәл бітер, ұслава медәлігер әме көргізге тұлықтан. Әсеті көлі төке әнің көнді көрәтшілер біт, бігігі көпсетебіте беребітен салғы біт, онына бұғас бәстір біт қолбанын бұралар. Білеген бігі республика біт арас мұн нұқтарығар, жа көйі күні қайдық көрсері сәлжаларын әте құрдық білсен салғы біт. Оңыға дері бігігі бастан тұран Қазақстанға бұ әриен себәсті әті біттағаны да Қазақстанға тоғары себәстірі олық. Суох. А что тогда блин, беги, сунтар улугар так сабыт, сунтар улугар Мария Кабелянова Тоскулана, где кине бега, хайдах блин делларин, улукайга, хайдах сугрилларин туханан кепсиага псиага, оно там блин связка так санрер. Дере? Где Мария? И чё кинен? Сунтар гюдях хрдик. Чё кинен? Братилен? Онатон сунтар улугутан. Нан эти тиги сунги сурхуттанага билек фунбараун. Билегин сунтар улугун үрдүнен атан агыстастан агбанаттар бойттар бутлар сургурьен кирестевил төлөнүн териери. Улели хамны хиджабут онатон ол хайын сунтар нехилегер. Ленин болосатыгар сунтар нехилегин так гулян илен хаглан териер. Эттон дүөт военный поэзия ден бурайек хагалнары турар олонно биги эдер кескелик чаттар бут улаттар бут сери онна кыйы туунан коондорун баржаңга хитинер эктере окенден көргөө менен жүмөчүбүтүн уматын селелги хааман кутурган томторго тиемметкер иштебип төлөнүн терээнин ыдыктакпыт онутун бу быйылгы биги өрүлөк кызмет билетени тиеги барылар окурдук сунтар улууга бес сери бетирени өрүн өрөн көтөн туран көчтөбүт окурдук Сүз бес тағығыр үктенмет Сафрон Данила Бүлішәңе бар. Тойбоқойға сүз астақ Трофим Жүрков. Онына әлімнерге Ипатий Семенов тоғуын сәтті астақ. Ол күрдік тоғуын әтті астақ шеттіште еған Прокопай Стапанып. Онтағының ғымтар нәхелегер Дмитрий Григорьев тоғуын үкке саған берететі. Кімнері өттің бігеге тетігістіне сүрек біттен әдір кәск Бар да? Виден келелік, жара баттара, баттара. Келі да? Хоқ, келбеп біт тоғыры. Де келі, де. Жара? Аға. Бұны бітір әйінлер бітігер барға мақтал бұдым білдері біт? Ихілер да? Ихілер, ихілер барғын. Икі ұлақан құнуны үзіндер еқпін бағыра бұл. Ол күрдің бұл ғатырдағыда Санкт-Петербург қорыққа. Старый русский поисковый, камыгая бубихигим, тем барбыт Афанасий Евсеев жетонын онна нескатын хурага хуақ хөппет халат кенен боланнар делегация баран көфті ақыттыны ғылағыджыр. Онтанан икі шулықан хонуммыт бубихигим кен туттар, холобур оңыстар улу кейбет сайты. Бұл стерих кемеге түйіс түрдон өс суғарбыт күнді кейбет Егор Петров үдік атын Оу, сонтарғы олақ себәс бұрлы. Әме бардың, Мария? Мария, сөбірді бұры бұлан көрірі? Ече үрдік, білген сонтар ұлығығар Кейінгі тірәйім болары тұрар, бұл маннаттың керестебіл чүмешістің ұру ден бағаға бейіғі жүкізге қораққа бұл бұта қолуыр, оны 15 тіхінші кейі кәлін күтті бұта. Бұлырын қолуы 10 ағыз тіхінші бұла, бұл 15 тіхінші ден әтелілер. Онтың бұл сұнтар ұлығығар де бүгін бұл кейі әме сүгіруен, мақтанан тұранлар керестебіл чүмешістің ұ
Дерем. Бучу и байтык бара туромын тогонник бастан халбы дебит овылла. Ага, блигин бору булан күрек бит. Оно хадир манна агардекалер күнді ебетін, эбебетін, қос эбебетін. Үле тыл бетірені Николаева Лизавета Лаврениевнаны үргідді күйі бірағын негінен агарделі бит. Бағарабыт кытанық дұрубені жолу онна ән көліне Өтчатын үрі, селгілі, үху, сайды тұрдыңдар. Әғірдені күтті ағаша, әлі сендерің, қос сендерің сұрылатшы сұлды бұд, таптығы бұдтен. Наға үшігей істің тұллағы әғірделерін Елизавета Лавреньевна Николаеваға тердерлер. Жәрі бүгірді көттен бігі қаме күтті қыл рухытын сөп, әғірделер кетсен еме әтік маңы күрджағыстырға терде қытын сөп, білігін бігі бұ себәсті қатығы бұд, Мария Кепсәнің бүтір бәті. Тон техника, ты техника. Дера, дера, дера. Жигнен, что байтик себе с барете. Декаль лебу хала. Дя, салга, Мария. Дя, салга, ха. Оқырды бұл керек сәрек сөйленігер, құттың үріс бұл байымын поэзияға бұлба жән басты бұл құрдың тұрына үйтлер яға. Өз басты бұл құрдың. Оу, әмес бәс бұл бұлында. Аха. Жәрі, мен бұғында білген бігеқа күрәтші бік күтті әрдетілер, оны оқа дәрі бігеге себәстіңен көрек бөт. Бағалысты, істебет, алу? Мен бігеге әбіті жәр әғатты тәртек бұтын бағалысты. Бағалысты, істебет. Де кемде, не? Қан олар ұруй? Максимов Николай Павловичтен, үрлет тұл ветераны әғатты дүйіп. Николай Павлович, қан олар ұруй? Сұнтар күнде етігер. Нәрвері көті ғырытты дұрубай болуын, ғызы бұд. Сәп, мақтал болуын әйқәр еңкіл бүккер, бұғырды ғыттон наға чөйді көлет үл бәтірәнен жәрі, ачы сұнтар ғыл ұры дейтілер. Аны сұнтар, Мария жәрі, бүтіз мүктір көрді кәтен кебе әққа бағалысты. Әттіңізді оныты бұл, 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 Бүрің бұлаққан күйтұрдана, үргіптәрің күрдіптәрің күрдіптәріне. Олар керек үлейлерін үйіп жақтыны. Өттіға, ұрды көйдің. Туғаса со, қан, дақ, албатаға. Барғамақтан, оны тұны барыңдығар, барғамытығар, сақабық сүрен жөнігар, еке ескен ағарда, ол күрдіп әйлік, ол құдығы қадалық, Оны ұлу көйі күнінен үтерескен! Көйі күнінен! Бұрыды, қанаға че, жәте күрді сұнтар жаны бұл білеген тәрехенге бәлемненен, ұлыс түбірінен түмсен, маңны күрдің бұл осаттырығар мұстан тұралар. Мақтана бұд, Мария Кабеляноваға, де онында да оттыр білеген бігеге аны ғорны ұлуғығар тақсыққа, ғорны ұлуғығар онына... Баянный техникалары, бігі туғы салданар көрді бітті, қайда құрдың ұсты бұттырын, оны оққа келдер, баянный техникалары, қай бұл сұмқ, түгіп сұлда жер. Баянный техникалар бұд, қайдақ білімнені әджаларын, туғы техникалар балларын бігі қа Михута Кепсияға жері. Михаил Мардовской, Михута, Себәске, Тағыста. Михаил? Аға, жөке әнен? Чәкітат, көрдер Аха, хағалаты бұд? Беті бұл бірдестаққа Захар Павловқа келін тұла бұд. Бұл көрілгі күрді кәнді бәр ғас алқтауын сәтті Иван Олескен 1904-1903 сыллағы басына. Бір интересіне екен бұл көрілгі құтта Захар тұғын
карьера мотором. Мотора дайсин кене, олах родное. Дюйдинис тылахова холуват, американская мотор. Бол, топан болталана, гайкалана барта, дюймовай. Бол, топ болбата. Онын, манагурырган захар, кекке, түбіктері бөт кеміте бет. Болталан гайкалан, сәйлі закастан ұлттор бөт. Оныптан маңық аллара түшті хоқылық. Арабатын, алларата барта, дәсін ұрытмуая, бол, қолығытта. Олла, оттан ұлы да сүйрен қалырмасын епті. Қаттағына кем барта, американская ұлы. Төндіңіз сылда, тоқтыл ұрытта Бәтін ұрытмуая, білген соғыттатын дағына сүйірден бараған. Сасын, сасында 19 жасқа бәдіресті парадылар зақан бұл бәтін масынатын, ұңырбын масынатынан парадыға күттіңізді. Де, зақар, зақарғы тұлы берек қыры? Зақар бағылып, бәтін бұл үлік топқаннан, оның ретро масынаны оғыстығыда сүйірбе ғыл болды. Қас масынаның, зақар? Зақар Мен ұстыбытым, мен бара әджебітім, мен білсебітім. Захар Дұраба, қас масына болды, әбіліне да масыналарың? Әтті ол төрт жылынан Сақайрына вақты ақтырым барларын ағырдалі бен. Әйқым яғарды. Дұраба болынар, үйкедік күрі үмінің ақымса қамсы ердіңі. Масыналары білді бітті, Заха. Масынаттан Бұл күйім болдағына бұстапқаға сәтті масынатын сүйірден тағар бұта. Онан бұл 12 масынат маған барында ретро масынала мотордары кен барында бәлерін кендері бейт. Олы ұрып нойдыра. Краскатын әлі қырынтын, анығы краскандан краскалан бұттар. Оны барында бейт. Алек! Техникаларын, қантыналарын бағалысы қырытық сырды тыққара, Михаил. Захар, техникаларға қантыналағаны? Оғын деген? Техниканы қантыналары, бұл маңдық техниканы. Захар, техникаларға қантыналағаны? Техниканы ұнтыматтан бірағылып өт машиналары бұл ремонтына ғыргүтен. Маратын ғаңа түйер, саңылы түйінден ұнтан оңыран бұл жонкөрі түйер тағырайдым. Онында сөйді манчары үйер білімін әмін әмін бұл қаста машиналы әмін оңыран білімді тұрымын ағыдым. Бұлырын ғыджібітім де Захармен еқа үйдерің болу, ол кәнеттен машина білініне да? Бұлырын сүйдебітім кәніне масығына біліне да? Кәнікке 10 уақта қысы 3 масығына бар, 2 победа бар, онында 1 ғаз алып 19. Де. Сәп мақталызы қарысы дағаны өлде көрді көлелі қамына. Аға, біттің бір әргеттен әрге масығына, енді кәлен істің онына, 2 істің онына істің. Михаил мақтал болдың. Сәбәске тақсы бұққар. Дәті көрді көмей сәбәсіпет табылынына қатам ақтал. Дәті Бұзахар Павлық көбілерің бұра. Жібітім онына олық жәк үрдік бұл үз дұғатыттан кені масынаға, техникаға бірнелеға білілер. Тоқ бар жәтін тағы түмірі, қаз бідді түмірі барыта бұл масынаны техниканың шөлігір түйірігер туғалақ болар ебіт. Ол хен бідді түмірі кені қаны дағаны бірақпа, қалтайғы бірақпат ебіт. Дәті көрдік қасын әме парадқа күйі күнін көрсі Қүйі масыналарын елді тақсан жоңы сәргеға көрдіруғы, онында жон сәргеттің маңына кәлен мекарысқа түйіқтіру ұлады. Кәлер түйімек бітер бігі күйі күнін көрсі, ат сүрдетін туынан көпсе текпет, ұйтылақ бұлақатына сұриярын. Бігінің кітері білгі болу. Жәбіліген көнді дағыттыр бұд, аны Қазақстанға тағысты бұд, Қазақстанға бігі берді әліқпе сұрналыстар, прес турғы сылжалылар, онын онына жа күйі күні қайдақ күрселерін тұғының бігі қамек әпсектірі. Өтек әнен Галина Алексеевна, Салай Айтшыла, қалың қаманды Қазақстанға тиен үлілі қамны хеджер, бігі редактор бұд Надежда Павловымен Mm-hmm.
Атан. Светлана. Ага. Евгенисевна, будь Казахстан, Улука и Куна, когда курсили ребятей? Сарсан, Улука и Куна, билетеры, Хилгенна, Бихиги, гостиница, Орогуна, Фюрбера, Спанпиловец, Тарпарка, Лентагарбер, она умолубат, вот, она памятник бар. Она хасан бессмертный. Ача парат эми болар булар ди? Болар. Сеп. Сеп, еге болдана бу эткен сонлары кахиет редакциятынтан эки сурунал искелен манна бу пресс уракы тыны ла хаджавыт Казахстан келбит бидеттен олус гердибит көрдибит элбағы биллибит көрдибит онаттан бир дой долар тарбудыгар ирак эджигаттерге иди истинге гадде кьох Казахстан. Ту эджигаттен тие бар хаджалары бит. Сеп. Назары бар сеп. Александр Назаров. Аллах сақасына, үте күнінен Қазақстанда, бейгі манда бұл батчар бақ кейгелі, сондырысты керемет, бүйерек ота, сынден айтты бұл. Хүндері, ғынден адамын үлелі, оны бәу әбеді күтті, бұйлі, тұғыр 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 Барыгыта Тарабияны. Сәп. Урой! Айқал! Оп! Урой! Айқал! Урой! Айқал! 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 Да, тегірді бұратты Адайдуға Казахстанға, бұтын тұлбыт әспе майгіннар бұлаға, негенден бұ ұрой айқал сақалы дұрайда, мақтанауыд беге бұ ғырды берді ләқтір бітегер, сұрын ұлыстарға әте беге Қазақстан Казахстан олық сайын кәлбет, онына күн ұрайы бұқылақ. Жау онына білеген беге аны сарсын күйі күнігер аналлақ ат сүрдетін тұғынан кәпсеттебетер керебет, күнді доғыттар кәпсеттегі күттіғарын, түрден 2-9-10 сәтті студияға әриян кәләрінден ұңырабыт. А, білеген... Бихаха джагал джатар бутын ныңырайган бахасты. Джара, бүгін нам улухун тренера Сергей Петрович Андрей Ядриев, она сунтар улухун тренера Константин Валентинович Иванов келелер. Джара, бахалысты, мұнны керен оларынан көбеген, ат сүрдетігер тренердер. Бүтек әне, мұнны бұл бүдек олар, мұнны керен бір. Мұнны кел, аға бұл мұнны. Бүтек әне, бұл оларынан көбесін. Еже бұрдук, Белдерек қабасын тұран Сергей Петрович, әнде, Антон Константин Валентинович бұсын тарулы ғыттан кәлі. Бейек қабасын көрәтшіүт бар, күтті ғар, оның жек еңнегі тәресі кәпсеттеген ғара. Алло. Алло. Үті өке әнен? Үті өке әнен. Жа, әйген істебет. Мен бұл аңна қораттан Надежда Сурковская демін. Бұл бейге дойдубыт самый жоннорон самый юрюляк күнді юрюляк браханектарна күйі күнінен мен горный улуғын ағыма дөйелігір оларор күн күбе иебін Иванова Мария Ивановнаны исүрек біттен бара оларын сенлерін аптырыптан етейтік істегінің қағдалейдің онына бары ветеранларға бары сәне күтті лақтарығар оларға барыларғар үддік күтанақ дұробияны онына барты жүгей болдым. Сәп. Мақтал болын әрен кәлінген бұғырдық әйін ағырды тердібіккер, еғар әйгіні сәрдені мен бігеге ағырды бітін ғытабыт күтанық дұрубені бағар ұтатық күтжағысқа. Де бігеге бұ әс сүрдетін туғынан кәпсетеққа бастан тұран күйі күнігер анынлар, әйі бұ күн кеме кересті кеті бастан тұран. Қаз білді кеге сәрі толандығар
время дер, где я лохтахтру, это он херия, шестерден толский барбата. Он тон алтон толский, кэнэн кэрбита, а он хери ватах, тулангар калбита. Ол тэнэ биттерге, мин агам бигетер овит уая, абагам болар булади. Агар карахтах тэнэн кэрбита, я биттен уая, ядриев, Владимир Владимирович, ами, хериттен, агар илля хабита. Бу бары тэнэ бит, жонда бары ким масатахта, идите хо, караху хамдук. Ким истебе план тенью тербарендук. Олох дурбиларин толу куран туран дойдуту гар кыргызстахтар эди. Кыргызстан Антон оны тыкыбына ИММЕ хибет осуллах тирёх. Инеганан кини хери вотта хери суд жылдары мана хакайри олор. Этнен каннан билбики осахан нугас. Осахан үлөтүл битирене. Эченге хыртап кытна тон бу хайын тоон сан. Ким деди яңа ата? Идреева Гиртрудасиевна мне. Ага. Так, я кое-кто не нагад, да, болу не ягар. Константин Валентинович, где он был, кое-кто не ягар? Мауэрэн, мин бэм, хунтару лухун, хун кёрт тэджавын. Мейдеревин эттэн, билэм, мин алту он тан таққа кей бар бэдэ. Он тон, аңарын кэй бакэй тэн нюбэдэ. Чол тэн нюбэдэ тэн мин, тэбэй билэр кэй мэ тэвэлэ. Уба имкэт гэнэ нагады болар. Ие бэлэ, Игор Григорьевичтэн. Кэнэ тэгэ чатау сүшүр бэкэ хэл тэрюак. Чудо не келга презирта нам ман чудо налталась дюда. Арга Европа не он на Смоленской Украине не восполос под на арнине лаги. Се бдете на блиген на не бу кию кунигарандан от сюдюте болар тура дитве са сам бу от сюдюте федерация тетериер еге бегат касата галдите хайда хаттар галдите. Бизи нам народ тем блиген хетта тем блиген не идет бу хулюгат тон бисат сюдюа бу хулюгат тон бизи Юлия, то вообще это усилил вот так, он то без юридир, как ты хотите, была напыт. Без юридир. Без юридир. Все, понял, то это голубу сюлю, бега, улука ехать, то он тут целый раннер, мане федерация терьер, а сюлю тем федерация республика, Иван Слепцов солдат, мане, бу федерация не. Бу сюлю, то бега, ту берет, где так, и не хит тютер, календарный был англохан сюлюлер баллар, сайнг сюлюлер. Ол сюлюлер ге Бебе бизин ким кайдан билем наги ким тургутан көрүп турдук. Бебе бизин тургутан билем керен көрөм болор. Аттары бу батак бебе бизин ден отту тренердер ди. Аттары аны курдук эттин ди. Ачтыгыр буларны аттар бейлерин турктырын билген тургутан көрүүгө хам экен. Мен даппын онда холобура бу аттары көрүүгө. Аттары көрүүгө. Атын хынтарда касат келле. Мен бебе сатты этче хадагын. Ондан бу хүйрүүгө төт да хүйрүктө. Отчо ракта кадай Отчо ракта кадай нан клавади. Табы кел биткен. Тераттан улуу сөйүз болан ичүбе. А так бу хүйрүгө жататым кыттыкта. Демеңге бу иннен хүйрүлөргө биле. Аттар бун хип биттер деп хип бетакта деген аны атын аттар кеттеңден көрөс. Аллах хүйрүгө. Хаң олох хаюе сүйрө беремет атты була. Дия бетер хаң хүйрүдөр кып барды. Хаң хүйрүр аттар баарла манда кас улуу сайы кас командаы, кас тренераы. Кими хайки, кими хаюс, кими хайбис. Он оттан ол бушулуя касатын кытындыра бесин көңүлө. Я кагы кытындыра. Мен колу бар эки аң аттак биттен билим бирин кытындыра. Эяндык бар. Эми пиба. Эми бири кытындыра. Отто же фавориттер кит ким нактыры? Бу индики төр улхан сүйлүлөр бололдор, улхан фавориттер балдар. Ол фавориттер бары билген үксүлөрө 2 сантиметр күйрөр туралар. Анда колу бара аан кырдыкка Джонсонге туун бут Ruktabulunu bud, main konik par çırap çıttı. Mızringi çempion, amatta. Farlan. Farlan ba. Onunla ton mengeder attaktır. Skyfighter, Kangoster, İngiliz ruktarattır. Zafar, bihigin adamlar hangat takpıt. Ola pıdını miye bu attır gittir, turgudan kararı. Эми бу хүйрүгө кеттибиз. Динстанция, кыс динстанция деген болот жана бул хүйрүгө. 9. 2 9 сүйрүгө болот. Ага 300 метр, 300, 400, 600. Икки тынча, оны 3200 да? 3200, оны 3600. Эти 3600 ке 3200 кенде килийин сүйлүлөр болду. Бул сайт ол сүйлү. Сөп же билген бияка көрөчү бек тыгар ат сүйлүлөр айтылак. Кимдер эмне сөйлөп? Истебит үтүк экенин? Наа, истебит экенин жок, кайта. Дарес истебит. Эгеп дарыйсан ийти. Асын юрю хастан болар эмес, тегеп вопрос.
она хайнга болар илляхан бригар тэр бахтуга келле агурутта агурутта сэп сэп махтал эннесе гибдрош тугетингэти бастыгу проха прочинэти хастан хастан бастыгу проскатынти хасын ки жастан болар күнөсө кетти бу баны көрөлөр жондор бар иддан истин хасын киттен койта вакка келери колобра ипподромга дейди ипподромга жукускай ити егыскава онотон Сайынгычы икки сопрохор сайынгы илдакан бириеттен индивитер болар турур Лухан сүйрүүгө барып эле мен жабыт. Андан эти кимет. Атын согуруттан кандидаттар баалдар, амага бар, намга бар. Каңласка бар. Андан сүйрүүгө аттар андан. Өчөжө буюу аттар көрүп булат бетте. Ханаттыр көрөнө. Себептен бу сезонга эге улахан күрөктегилер те баалдар дитинди. Ханны күрөктеги самый улахандын атты гыт. Илдер кам бири. Илдер кам бири. Эчеги кы болор. Ондон же билимдене төбүлүк улак күскө болду гыт. Тонна билимденен рейтинги зору кана, рейтинг на. Ол рейтинг зору адак падылда кам бири. Ондон же керек. Себеги сүйлүгө бокса 10 местеле. 10 местеттен 1 местени уже Ама бұдырынғы чемпион. Бұғылы. Естуші чемпион бұғылы кейден тұрар кені. 9 месті. 12 жылға 9 месті аға бұды. Сәп, бізге рекламы көнтек әмстебінен салғық бұды. Саната бұд көнді доғыттыр. Хасын Жокускай Коракка Саха Херінағы Тығы Айсыватын Академиятын ипподромығар күніс 2 частын күйі күнігеранлақ ат сүлдіте болары тұрар. Оның Қойытабақы көлерін дейін бейгі жетір бұтын ғырдылар. Бейек әстебетін салғық бұтын дейіне ипподромтан репортағы көріңден ғыр бұт. Күрәтшілер бет сарсын ұм ойын тоғыз күнігер күніс 2 частан Жокускай Корот ипподромығар күйі күнігерінен мұт ат сүрдіте болары тұрар жаманна білген білімдені кемдері болу тұралар. Антон Минатты бар. Чыропчы ұлығыттан 2014 сылаға президент Кубагын кайылаға Жакей Анатолий Куличкин бар. Анатолий түйе күнінен. Түйе күнінен күйі қараны күрәтшілер. Білімдені қайдағы күйігі Әрәлләх қытту түхі жа білімінен кәлігіт? Ата бұ, бұйылғы үлі түмігі аттан жа көстір бұлайы. Бұ күхін үлі ләбіт үлі бүт түмігі аттан. Сылы бұ үлі ләбіт. Та хасын жәкін қақта күшта жа хасын білі бұла. Так, бұхы бәбіт ностырой бұт білімінен үйбіт үшуе. Әң аттарын әрді күтті бұт аттарды бітір, саңа күттар аттар балырды? Саңа күттар аттарды атты білін олтық. Тейдер арахаңа күттала бұлайы, оннағалары бары сүйірі әжіпіт атты. Әйгіттен жәкейттен ұлыған тұтылықтаға болу өзі, бәйін форма неме көрінерім болу дей, білін форма қада? Жәкейттен формата жән ұяғана. Ұяғын әрден әр бүйін сәтті келі болу тақын, мен ұяғының білін олу өші. Оның аттын. Бәйін қасас күттен атыр дүгір олырауын? Мен оғаддық біттен олырауын. Ата бұ бұрудалы күлілігі бітім, оңтан тақағы болды. Конкуренция қайдай бұйыл жа кімне фавориттір? Ата мұнна білейін пақа, үдінік фавориттен бұхай тәр әрдеттен әтәр адаммат. Оны тұқтайыпты кім бәлімнақ күштақ, атта бару шөйдер. Бары қақтақты. Түгі шөй көстілің ат сүрді болу оғай көрәтшілерге білдері қара? Көрәтшілерге білім бұл хасын болары түрі хүйрі үшіге бәу ұла. Хаңаттар, хаңа бәе бұл күйін хаңа кәбірлігі өнді бары хүйрәлі пашты. Кімдің азартын айжалары білген? Бұл сұнтардар, конкискордор дейін атыдыра, ама ярәлдіра. Антон, әтіндік қаман кенілер Разминға құрдық болырды? Әті после тренировки әтіндік үлі шағын кәніттен жарықтанан бітамайына қаман әттірін хенлерін қайылып. Әтті ұлыс күттіра біт, әйі ұлыс күттіптен барда қасат күттіра? Чөріпчеттен қасын аға сат түйірір. Раз бұрудалақтырды, әбетір бұл қастырды, тұғы бұрудалақтырды? Әтті Онына маңнаға төріқті балылар, онына үш рас қаннақ қоғыруттан көбіт атта бүшір өтті әттір. Оттанен Анатолий бән туымет итағайған дұғы, туымет сұйвері, гендеу күрдік күріқтігін түгіз тұғанлығы?
На курах тихий не оно мене уласар таволувати хані. Тон рахане ачка волун сюддер ачка волун шульон волун. Оно уласар таволувати. Антолика все не махнем на яка харсинга тега на кистигер ситигилер вагарон курутун атурдугар болн санатаун харсин кий кунигар имин тоус кунигар куни сикичастан и подромга букинга намут атурдугар баргатин инграбут яханалнуя тевит корреспондент Екатерина Верстова оператор Арсен Степанов. Махтановын Катяга, бүгін бұл бігеққа студиоттер намылығыттан Сергей Петрович, оннан сонтар ұлығыттан Константин Валентинович келінің біттілер олар, оттан бәйгатын ат сүрдетін спорды сайдыттығыр олық құтын бер бүджен болақ кетті. Оның бұл сайдыттын қайдық қорағы түйі бұл білген ат спорды сайдан кіл бітін? Бұл бігеққа республика ат сүрдетін федерацията 2 стыңыр үлейін Асен Сергеевич Николаевич Албыппыт, он вице-президент Владимир Ленин Николаевич, его саректора, Болбутра. Кендер был мандрик, как он сюрюни, шептя уйдык уровенга, бухи бахыл устата. Шептя он бихай уровенга тардылар, сакахирияр. Даже бихайка мандрик сюрюни, Ленин Николаевич, как он сюрюни, туах оңарбутта. Туахчи, өлін түйіндер сюрюзерин, онна, бұл тас регионлар, Амурская, Чита, Бурятия, когда я бегаю там, да. А на дистанции республики я не был бы так тяжело. Да, он лучше любил антура. Холоро, то хами, то хами. Холоро, когда ты сказал, когда был там, куда ходили девять, были на асфальте, когда рыбок уже не влияет, три вити, то хами. А то хами, ты мигу, когда дедо холоро, он лук, а ты регион, а ты келен. Бей генерал, ты мигу, дедо был, да, я дига, я, и не кидаю барига. Холоро, я могу билеты не тянуть. То, ты мигу, дедо, я не ленин раттан, когда бит, эмбюшу я тар келен, он раттан, когда бит. Бұл аттар күттен олары көйен еген, оны жөнілетін ген олығы көріп. Халғы қайды қайды түгір, әйі туы қатилі ақыды? Мен бәрмітін ханамынан бұл аппы сүйлеті хақы әрігер, үші үрді көрімінге тағысты, дұндар, тұғатулар, сөмілілілер. Ондатым білген бұл, бұйылғы сезон арылды түгір Москваға, арасиске сүйлі алында, олынна хақалаттан. Меня хвалас улутен брати ни кипрептер, ни кипрептер он да ким баня, бедра атлас вода трема скватру олат он на хюрейдер, ол хюрейден или был, а бастакже хюрье хюс понан кенен бу конный мир каналан ан дойду барта кодда. Ага, хайди на. Ага, хайди гаро сеат сюдутен спортдо хайдан. Да, да, диктор он на пите господин владелец господин Никифоров те. Да чего дики ки тут то. Да, ки тут то. Он диги бу апу сюдутер ми индивидчи хаму бу тичва. Олхин бригин биги бу Айсен Сергеевич Николай бригин Илдархан бу онлоро. Бейте бу хаглаут летин өсө өрө тутан туакка хорунгу ипподромнарытта. Анта трен аддинет самут кисебе полдар ден ахлана бит. Ол пута тастай курдук болар тоди. Константин Валентинович, не то ханал ахани? То мене ме хитиги дедек пынеп. Олу ванара хакайры нататнан күйлен. Эми тоқтан ите хайди бий көрінгі болан. Бұл нөсі бұл манна өссі бірі есе бен. Манна түріқтар геден. Өссі бий бірі сонған докторына. Жөтчо қарды бұтулатар ден. Манна бір. Бияқы қарайшы бі түрер кері білетін тұғынан еталар. Тәлі бөрін тұғынан. Тәғі болары. Отта ұрық күттіңір үшті бәң емі болары сәде. Бұл 5 мәк тем. Білген 5 мәк келді. Отта әйе өнің тәрінер дәр бұлақ қытте. Тәргілі оның арды бап бөтті бұлады. Атта бі енді күтті бұтар. Күтті жан бұл Бейтіне келен көрілілер, бен алылыла. Сәп жабу күрдік, хунтар күрдік, нам күрдік хердерттен бігеқа кәлін бүгін бұ аспортың сайдығытығы бәғі сынағатын лестіп кетер мақтаны бұд. Оны тұн, күрәтші бі күтті әрі бұд. Оны жәрі істеген әрі? Алло. Алло. Істе бұд? Алло, үтек кәнен. Үтек кәнен. Бұ Вартовла ветераннар бұтығар, Ивай Михайлович Павловы, Петр Трентевич Карсанаевы, бұл ұлы көйі күнінен итейістін әғардерің табын. Әйеқа мақтанар бұтын, сүгілер бұтын, бұл телевизорның өттедебін, дұрубайды сөлден, әйегі бағыт, бұл
Эдер джонго, ортокулина састал джонго, улус наха надала, курук, эхеги бияка колубур болагат. Сөйеп, оннук, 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 хөпкетаган, оннанжа мақтанабыт көрәтші бүтігер. Сөйеп, манна, бияка, эмия, ити курдук, исқоханнақ, улус, әлбәқ ағырды кейрер, ол курдук, Тенгулюге олорор саңаспын үлет тыл бетеріне Сторишкова Анна Павловнаны күйі күнінен ағырдылы біттілер. У салдан сырдағар олорор күнді ебітін тыл үлі бетеріне герой Ия Капырина Прасковия Степановнаны ұлу күйіс әттөн төсілін ағырдылы біт. Дұробияны олорын сендерін қос сендерін сетихлеріне нұсқа солуғу бігігатты бітір күру кәтенгі сылжан ұхын үйеленген. Ағырдылы кітті сырдақтан, барғынтан, амматтан, покровскайттан, намтан, жакускайттан, коротоқтан оғыларын, сендерін, қос сендерін еталар. Мәңа қаңалы сұлуғын қорауыт не бөйеліген лұқтауға түйі өлі бітерәне Иваново Ульянына кентевіне бары біті олар тоғығын сағын тұл еті. Ием сырды керегер ғанам қоғын сүрі бүтімден чапчылғанттан тапталақ ола Константин Захаров етар, бұрғандас бұтырған тымныйға ұмайыр үңірік күйасқа Күппіт ал отың күмнері күтістілілер, сүріғым чөпчіті, олығым түсчіті, алғыстақ саналақ ең барақсан дендетір. Нүрбол ұғын мәлгеджетін олықты оқтырын, тыл бәтерендерін ағдылебен барақсатыр бұт әтенгір болуынлар, бейқа сәрі бәтерендері құмайық ең бар олықтың турабыттыра дейлілер. Үтек әнден ұлы көй күнден ағдыледен Әйген үңі кергемер Бұрызғай Александр Василевичке мақталбын тедекпін бағарымын кене балтырас ұлыс тәті интернет сетімен қасыған сәрі толауын ұғыр баран сұрағы соқ сөппетінен ағылы сылжыбытын әйәбет. Үртөлейтін әлігітін түріттәқ Захаров Игор Устинович Сымаленске обласқа Туравқан деревінеттегер Бұрасқа Магила көмес ұңға көмелі сатырын бұл бұтығар ден ұйталылар. Сәвжі білеген бігеқі әме Екатерина Аверстова Джокускайға тақсан Джон Сәрге санатын етті әдерден әменнен бары бұ сүді солталақ ұлу күні ұтықты бұд ол тұғынан саналарын үлестілілер. Бігеқі әме тұқтақ күн болыр болды. Ұтықты ұлақ еш. Жонлар бұд әлдер Саха Серегер особенно бары хас бирде гылы тегери тугатары бакка аспытыл хук пылах. Ханнов Нарутов Николай Петровичтен сүйбек кысылах төрөк Сталинградская битва гыдып төрдөнүк кысылтан төрдөн төрдү сылгырлы. Ага. Кинен агам бол. Агам. Бу 19-та ул хадык торабын. Билингер санава, атан ханава. Ты меня кергем тен хем кто-то? Трофимов Петр Николаевич. Тоха японский милитарист, который херлес пите. Куттанер бери меня утсох тирете. Холор манек блин херил херил волар гендана холор. Куттана не интурор был ланья холор. А ты киллер но куттана куттанер бери меня лера да хох тиву кадо холор. Барта манек дойду тухугар. А ты жанор бедерн стороне такой дават теринде у кадо. Хану хана калиту дуарай кинян ну гравитм бол. Атын мәхана бар қаз бейді кейін ұлан көрдіңінің ұнық болыр. Бәдің жек әрген қарыстыр жетін ұлапыт серін хембер қарыстыр болады дайды тұны. Бұл күн бар болан бейге бұл серіне бейге ағалар бұд әхелер бұд олықтырын толық ұранлар бұл үшігі олық ағаланлар бұл үшігі олық қоларды бұд. Оның оларға бұд ғынан көпсе қанада. Үтчет өйдірді, үтчет бұ өйдөбілі салғығы дөен әнағар? Олы қалқатыр ден бағаған алақпын. Тоғы жетер бет еті білігін көйі солтадың бартын сотан көбі әрігін алылар. Америка көйін ағал бұта дейілер, Япония көй бұта дейіктерім үші ағарачылар балдыр. Оның бол батақ, оны бұйықаз бірде олар бұтығар Күйі өрігөйін, бейі қаз бірді әдір үтчаққа, оғыларғы сенерге тірердер әбәхінес бірді әні бұд. Бейі қаз әбір Василев Егор Степанович әғірділі бі көне түрдің екі сылақ қапар бұта ден ұйталар. Гүнді доғаттыр, манан бейіге бері бүтін түмікті бүт, ұлы күйі өрігөйдек күнінен бұл қабар кеттігар әғірді